די וואך גייט אין אין רעדט מען דאך פון די פרשה פון בן סורר ומורה, איך וויל אייך אביסל מתייחס זיין צו די נקודה, אונז זאל מיר ארויסהאבן וואס שטייט דא. שטייט שטייט דאך אין די תורה ס'טייטש א בן סורר ומורה, א קינד וואס וואס פירט זיך אויף ווי א טשאבער גוי, ער ער הערט נישט וואס זיין טאטע מאמע רעדן, ער גנב'עט געלט, ער קויפט פלייש און וויין, שטעלט זיך פאר א קליין יונגל walk ט אריין מיט א גאנצן זעקל פלייש און וויין, ער האט זיך אנגעוואפנט ער איז דא, דער בחור איז דא, שטייט מען זאל אים ברענגען צום בית דין שטייט אין די תורה, מען וועט אים פארשטיינערן, ערלעדיגט. רש"י זאגט אז באמת פאר די זאכן וואס דער בן סורר ומורה וואלט נישט געקומען זאל אים הרג'נען. איינער וואס גנב'עט געלט, ער פירט זיך אויף פראסט, הרג'ט מען אים נאך, פארשטיינערט מען אים נאכנישט. די תורה זאגט א וואס דען, לאמיך יעצט פון אים care נעמען, ווייל ער וועט ווערן עלטער, זאל ער שטארבן, זאל נישט רצח'ענען, זאל נישט טון די אלע אנדערע זאכן. פרעגן די ספרים הקדושים פרעגן א געוואלדיגע קשיא, אונז זעמער ביי ישמעאל, זעמער דאך, די תורה פארשטייט אז הגר האט חתונה געהאט מיט אברהם אבינו, ישמעאל איז געבוירן געווארן, און זי איז אנטלאפן פון שרה, שרה האט איר געפייניגט, זי איז אנטלאפן פון שרה, שטייט דארטן איז זי געגאנגען אין מדבר צוזאמען מיט ישמעאל, און ישמעאל, דאס האט זיך אויסגענוצט, די וואסער האט זיך אויסגענוצט, ישמעאל איז געפאלן דארטן, שטייט אין די תורה, דער אייבערשטער געהערט ושמע את קול הנער, דער אייבערשטער געהערט ווי דער נער וויינט, ווי ישמעאל דער אראבער ער וויינט, און א מלאך האט געזאגט פאר הגר זאל נישט מורא האבן. ווייל דער אייבערשטער האט צוגעהערט פון ישמעאל באשר הוא שם, ווי ער איז דארטן געווען, יעדער קען די גמרא מסכת ראש השנה, אמר רבי יצחק, ס'טייטש באשר הוא שם, די מלאכים זענען געקומען מיט א טענה, ווי רש"י ברענגט דארט נאך, די מלאכים זענען געקומען מיט א טענה, דער ישמעאל גייט eventually האבן זייער אסאך קינדער, און ווען די אידן גייען גיין אין גלות, דער מדרש ברענגט אין מדרש איכה, גייען ארויסקומען זיינע קינדער, גייען ארויס און גייען זיי געבן געזאלצענע פיש, מען דארף אביסל וואסער זאלן זיי געבן אביסל אויפגעבלאזענע באטלעך, דאס מען זאל קראכן פון לופט, זענען נעבעך הונדערטער טויזנטער מיליאנען אידן וואס איז משמע אין מדרש אז מיליאנען אידן זענען נעבעך געשטארבן, דער רציח'ל שטייט יעצט דא מען קען אלעס avoid ן, לאז אים אויסבלוטן, לאז אים, וואס פאר א שווארץ יאר דארף מען אונז דעם ישמעאל דא ראטעווען? האט דער אייבערשטער געפרעגט איך וויל הערן איין רגע א רגע, וויאזוי איז ער יעצט? וויאזוי איז ער יעצט? צדיק או רשע? האט געענטפערט יעצט ער ליגט ווי א פגר, ער טוט ווי קען ער ליגן, ער איז א צדיק וואס ער קען גארנישט טון, ער קען זיך נישט רירן, אויב איז ער א צדיק איז באשר הוא שם, וויאזוי ער איז יעצט אזוי וועל איך פון אים care נעמען. פרעגן די ספרים הקדושים, איך פארשטיי נישט, דער ישמעאל וואס האט אונז געמאכט אזויפיל אזויפיל שחיטות זענען געווען, האב איך מיך גערעכנט באשר הוא שם, די בן סורר ומורה, די יונגעלע דארטן וואס עסט זיך און צופרעסט זיך אביסל, אים קען איך נישט דן זיין באשר שם, באשר רש"י זאגט דאך באשר שם, קומט אים נאך נישט צו הרג'נען, פארוואס עפעס דעם ישמעאל יא און אים נישט? האב איך זעהן אזוי א געוואלדיגע זאך, שטייט אין ספר תפארת בנים, ברענגט ער פון מונקאטשער רב זכרונו לברכה, דרכי תשובה, שטייט ביי די פסוק, די לשון הפסוק ביי בן סורר ומורה איז איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, זאגט דער מונקאטשער רב, זאגט ער אזוי, ווען איינער האט קינדער, און זיי גייען מיטן טאטן אין בית מדרש, זיי זעען ווי דער טאטע דאווענט, זיי זעען וואס ער האט געשמאק און א כוונה דער טאטע גייט צו צו א מצוה, ווערט ער אויך אנגעפלאמט, אטאמאטיש, by default, ווען א קינד קומט אריין, ער זעט ווי זיין טאטע ברענט אין א מצוה, זיין טאטע האט דאווענען פארדעם, ער גרייט זיך צו צו א דאווענען, בשעת דאווענען רעדט ער נישט קיין ווארט. עס קומט טאקע יעצט די די יארצייט פון הייליגע תוס' יום טוב קומט אויך די יארצייט, און מען דארף טאקע דערמאנען די געוואלדיגע זאך דעם דעם גיליון הקדושה אויך וואס קומט ארויס האט געמאכט א רעוואלוציע, אין די גאנצע וועלט האט עס געמאכט א רעוואלוציע ווי אידן באמת האבן זיך מקבל געווען אידן רעדן נישט, און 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 אין זכות פונעם הייליגן די הייליגע תוס' יום טוב וואס איז דא די מי שברך אז מען זאל זיך נישט רעדן בשעת'ן דאווענען, די אלע וואס רעדן נישט בשעת'ן דאווענען, די הערליכע מי שברך. על כל פנים ווען א איד זעט זיין טאטע שטעלט זיך דאווענען מיט א גאנצע ברען מיט א גאנצע קאך, טוט ער דאס נאך. קען זיין ס'וועט אים נעמען אביסל, ער וועט אבער אנקומען דאס נאכצוטון. ווען איינער קומט אריין אין בית מדרש זעט זיין טאטע אינטערעסירט נישט די גאנצע דאווענען, שמועסט אפ אינדערויסן, ער שמועסט אפ אינעווענדיג, ער שטעלט זיך שוין יא דאווענען, שטייט ער ווי א קאלטע זאק, שטייט ער ער דאווענט אפ אפאר אפאר, און טאמער א בתפילה שלעפט ער א געציצקעטע ארום און ער דרייט ער דרייט איבער די בית מדרש, פארוואס זאל די קינד זיין אנדערש? וואס זאל די קינד זיך אנדערש אויפפירן? זאגט ער ווען א טאטע זאל זיך אויפפירן אזוי און ער זאל פארן קינד זאל ער דערהארגענען ווייל דו דאווענסט נישט ווייל דו לערנסט נישט גייט עס קיינמאל נישט קענען דורכגיין עס וועט קיינמאל נישט קענען דורכגיין די מציאות וויאזוי מען פירט זיך אויף זאגט ער כי יהיה לאיש בן סורר ומורה זאגט דער מונקאטשער רב דרכי תשובה ווען איינער טאר א בן סורר ומורה זיין קינד פירט זיך נישט אויף אויף די גוטע וועג ער עסט פלייש, ער טרינקט זיך אן מיט וויין, פון ווי קומט דאס? ווייל איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, די קינד האט קיינמאל נישט געהערט זיין טאטנ'ס קול ביי א דאווענען, ער האט קיינמאל נישט געהערט זיין מאמע'ס קול פאר א בענטשן. וויאזוי זעט אויס מיין מאמע ווען זי צינדט לעכט? דיין מאמע צעוויינט זיך ביי די לעכט, ער האט עס גארנישט געזען. די מאמע סך הכל א רגע פאר זי צינדט לעכט טראסקעט זי אראפ איר smartphone, זי גייט זי געט א צינד די לעכט ווי עס איז א technical זאך, פונקט זי דארף זי דארף איינפלאגן די טעלעפאן די recharger מוז זי אנצינדן די לעכט אויך, זי מוז דאס טון. נו אוודאי, ס'איז איננו שומע בקול אביו, איננו שומע בקול אמו, זי זעט נישט גארנישט, ער זעט נישט גארנישט, וואס ווילסטו פון אים? אוודאי קומט ער אהיים צו קריכן מיט א גאנצע זאק, אנגעסטאקט מיט פלאנקן, מיט פליישלעך, מיט וויינדלעך, אוודאי האט ער דאס, דאס איז די מונקאטשער רב, כי איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, כ'האב קיינמאל נישט געהערט מיין טאטע דאווענען מיט א קאך, כ'האב נישט געהערט מיין טאטן קיינמאל זיך צעוויינען ביי א קידוש, כ'האב מיין טאטן קיינמאל נישט געהערט ווען ס'קומט צו א מצוה, ס'קומט צו א חנוכה, לאמיך זען וועלכע אויל מ'גייט קויפן, וועלכע קנויטן, א זמירות פון א חנוכה, ס'קומט יעצט די הייליגע יום טוב, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, האב איך געזען מיין טאטע אמאל פיבערן פון סליחות און א' סליחות, לאמיך זען ווי קען איך טרעפן א אתרוג, האסט דאס נישט געהערט? דו זעסט דיין טאטע ווי א בהמה לאכט ער ביי יעדנס תירוץ וואס ער האט פון עפעס אין social media, דאס זעסטו דיין טאטע, כי איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, כ'האב נישט געהערט מיין טאטן קיינמאל מיט א קאך, במילא דאס איז די מציאות. ישמעאל וואס ער איז געווען א זון פון וועם? פון אברהם אבינו. ער האט געהאט אין זיך א נאטירליכע קאך אין א מצוה, ער האט געהערט פון זיין טאטן, ער האט געהערט פון אברהם, האט דער אייבערשטער געזאגט באשר הוא שם, אוודאי זאלסטו דיך רעכענען, ווייל ס'איז דא א סגולה אז דער ישמעאל טאקע, ישמעאל האט טאקע תשובה געטון, ווייל ער האט געהאט א טאטן, ווייל ס'איז געווען שומע בקול אביו, ער האט געהערט אברהם אבינו, דער בן סורר ומורה. וואס איז איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ער הערט זיין טאטן קיינמאל נישט קאכן אין א מצוה, ער האט נישט קיין chance, ער האט נישט קיין chance, ער גייט נישט בעסער ווערן, במילא נעם דעם קליינעם יעצט אוועק פון דא, ווייל דער קליינער וועלט עלטער ווערן, עט ער זיין א קליינע אטעם באמבעלע, נעם אים יעצט אוועק און זיי עס יעצט מסדר. מורא'דיגע מורא'דיגע ווערטער וואס איז דא, א כלל זעהן מיר דאך פון דעם. און מען קען פון דעם רעדן זייער זייער אסאך, אונז זעהן מיר זייער שטארק אז וואס מען לייגט אריין אן אטמאספער, מען לייגט אריין אינדערהיים, יעדער איד ווען ער פאקט אריין א קדושה'דיגע רוח אין שטוב, א קדושה'דיגע רוח אין שטוב, ס'דא אין ספר, איך האב געזעהן ברענגען פונעם טאהשן דיין ברענגט ער אראפ דארט אין זיין ספר, פון ספר מעדן המלך, פון הרב הקדוש רבי שי האראוויץ א זון פונעם הייליגן אמרי נועם, זאגט ער א מורא'דיגע זאך, זאגט ער געווענליך ווייסט מען דער אייבערשטער האט נישט ליב ווען איינער מאכט זיך מער ווי ער איז, פאפ נישט, אה וואס פאפסטו די דאס, רידער נישט, עס ווערט אנגערופן אש זרה, דער אייבערשטער האט ליב ארגינעלע מענטשן, נאטירליך ארגינעל, זאגט אבער אין ספר וואס ווערט אריין אין מעדן המלך זאגט ער א מורא'דיגע זאך, ווען איינער האט קינדער אינדערהיים מעג ער יא מאכן א גרעסערע פייער ווי ער שפירט באמת, אפילו האלט נישט ביי די דרגה. א טאטע קומט אהיים פרייטאג צונאכטס ביי קידוש, דו ביסט נישט דארטן, ביסט בכלל נישט ביי די דרגה יעצט צו לאזן א טרער ביי קידוש. קלאפ דיר צאם די הענט, קום אריין אין א גיר אפילו דו ביסט נישט דארט, ווייל דאס וועט אריבערקומען צו דיינע קינדער. ס'וועט אריבערקומען צו דיינע קינדער. די זעלבע זאך ווען א מאמע גייט בענטשן, דו ביסט נישט דארטן, אבער נעם די בענטשערל, פאפ! ווייל דיינע קינדער זאלן זען אז דו ביסט דא מיט א גאנצע חיות, די קינדער זאלן הערן שומע בקול אביו ושומע בקול אמו, וועלן די קינדער וואקסן, וואקסן זייער שיין. ער ברענגט נאך דארטן אין ספר, ס'איז אים זייער געפאלן, ס'דא א איד, איך מיין איז א זיידע פאר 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 טאקע אריינגעקומען יעצט הרב הגאון רבי זלמן לייב איז אריינגעקומען ס'איז זיין זיידע אויך, א חשוב'ע איד, האט א גרויסע משפחה דא אין סאטמאר, רבי ליפא בראך זכרונו לברכה. א גאר גאר א חשוב'ע איד, און ברענגט ער דארטן, דער טאהשער דיין ברענגט אז ער געהערט פון זיינע קינדער, אז ווען רבי ליפא איז געווען א קינד, אמאל געהערט די מעשה, רבי ליפא איז געווען אמאל א קינד, איז די הייליגע נאסוידער רב אמאל געווען דארטן ביי זיי אין שטאט, דער נאסוידער רב האט געפרעגט פונעם קינד פון רבי ליפא בראך זכרונו לברכה, ווי איז דיין טאטע? כ'זע אים נישט אין בית מדרש, האט נאסוידער רב געפרעגט, האט די קינד געענטפערט, מיין טאטע לערנט נישט אין בית מדרש, ער לערנט אינדערהיים ווייל ער וויל די קינדער זאלן זען ווי ער לערנט. אזוי האט רבי ליפא געזאגט פארן נאסוידער רב. דאס הייסט אנדערע ווערטער געמיינט צו זאגן ער מיינט עס נישט אמת'דיג, ער מיינט עס נאר אונז זאל מיר זען ווי ער לערנט פאר דעם לערנט ער אינדערהיים. ווען דער נאסוידער רב האט געהערט די ווערטער פון דעם קליין יונגל פון רבי ליפא בראך א קליין יונגל האט געהערט די ווערטער געווארן מורא'דיג צעקאכט. צוגערופט די גבאי דארטן זיין גבאי האט אים געזאגט הערסט? דו הערסט וואס דער קינד זאגט? דער טאטע לערנט אינדערהיים ווייל ער וויל די קינדער זאלן זען ווי ער לערנט, דאס הייסט תורה לשמה. אזוי האט ער געזאגט, דאס הייסט תורה לשמה. פשט, ס'קען זיין די קינד האט עס גענומען, איך הער מיין טאטע לערנט ווייל מיין טאטע וויל עס זען אונז, מיין טאטע וויל אונז זאלן זען ווי ער לערנט. אבער דער הייליגער נאסוידער רב האט געזאגט, דאס איז תורה לשמה. יא! מענטשן האבן מורא, איך וויל זיין אטענטיש, איך וויל זיין ארגינעלער מענטש, איך וויל זיין ארגינעלער מענטש, איך אהיים קומען אינדערהיים. איך וועל אהיים קומען, איך האב מיך אויפפירן ווי א פויער, איך האב מיך אויפפירן ווי איך פיר מיך אויף אין דזשאב, ווער ווי חילוק ווי איך בין, איך אהיים קומען, איך בין זייער אריגינעל, דאס בין איך. קינדערלעך, טאטי פאפט נישט, טאטי איז עכט. טאטי האט א טעלעפאן, איך האב יעצט אינדערהיים אויך די טעלעפאן, איך האב קיין טעלעפאן אין די קאר, איך מיך יעצט פאפן, איך גיי חישן, איך היש נישט, מורא'דיג אמת, הייליגע, איך אמת וועט מען זיך לערנען ביי מיר, אמת מארץ תצמח, קומט קום אין רעדער אריין, קומט זע ווי ער האט עס, מורא'דיג, זייער זייער לעכטיג, קומען אונז הייליגע ספרים זאגן אז ניין ס'איז נישט אמת, קינד מיינס, דו ווילסט דיינע קינדער זאלן זיין וואויל. כ'מיין ס'נישט דא קיין איין טאטע, טאמער דארף מען אים אריינפירן אין שפיטאל, נישט דא קיין איין טאטע וואס ווינטש זיך זיין קינד זאל זיין א פויערל, קיינער וויל דאס נישט, יעדער וויל לעכטיגע קינדער וואוילע קינדער, דיין קינדער דארפן זען א ברענד, דיין קינדער דארפן זען א קאך, די קינדער מוזן דאס זען, מען דארף זען א פרייטאג צונאכטס וואס עס זעט אויס, און דער אמת, מען קען אריינגיין אין אסאך details און אסאך זאכן קען מען זאגן, אונז ווייסט מיר אבער א חלק פון דעם איז שבת קודש, שבת קודש קומט כסדר, עס קומט יעדן איינציגסטן וואך קומט עס נאכאמאל נאכאמאל נאכאמאל. און ס'ליגט א שטיקל ארבעט, ווי די גמרא זאגט מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה עליך והודיעם. איך איך וואלט מעורר געווען א שטיקל נקודה אויף א זאך, און מ'קען מ'קען עס מ'קען עס זאגן מ'קען עס קען. ווען איינער א מענטש מאכט חתונה א קינד, מאכט א בר מצוה א ערשטן קינד, מאכט חתונה א קינד, ס'איז א גאנצע עסק. וואס גייט זיין אויף די חתונה, וואס גייט זיין אויף די menu פון די בר מצוה, וואס גייט מען דא טון, וואס ווער גייט זיין די שפילער, ווער גייט זיין די זינגער. אונז זעמער זוכה יעדע שבת. יעדע שבת איז נאכאמאל די ליכוד פון כנסת ישראל מיטן הייליגן באשעפער. ווען א טאטע הייבט אן אביסל, הייבט אן אריינברענגען פאר די קינדערלעך אפילו באופן גשמי, לאמיר ס'גייט קומען שבת קודש, okay לאמיר זען וואס קען מען אונז מאכן עפעס א גוטע מאכל לכבוד שבת, וואס קען מען אונז מאכן, וואס קען מען עפעס א שיינע זאך לכבוד שבת, לאמיר אונז ברענגען שיינע האנטוכער, שיינע גלעזלעך, ס'גייט קומען די שבת קודש, דו הייבסט אן רעדן פונעם, הייבסט אן אריינברענגען דעם שבת קודש, הייבסט אן אריינברענגען אינעם ברען אריין. עס איז א באקאנטע קדושת יום טוב, קדושת יום טוב ברענגט אין פרשת שלח, זאגט די הייליגע קדושת יום טוב, אז די אייגענע דיבורים פון א מענטש האט א משונה'דיגע שטארקע כח השפעה אויפן מענטש אליין, ס'גייט צערייסן אים אליין, אפילו ווען ער זאגט ליגנט זאגט ער, וועט ער זיך מיט די צייט איינרעדן אז דאס איז אמת, אזוי אזוי זאגט די קדושת יום טוב. איז דאך מידה טובה מרובה, ווען מען רעדט פון שבת קודש, מען רעדט, מען קאכט אריין אינעם שבת קודש, האט עס א מורא'דיגע ברען, איך וויל נאר נאכזאגן, איך וועל מיט דעם מסיים זיין, דער קדושת לוי ברענגט אין פרשת בשלח, זאגט ער א פחד פון א קדושת לוי, פרשת בשלח, זאגט ער ווען דאס און אבירים האבן אויסגעשפרייט די מן, פרייטאג צונאכטס, זאגט די תורה דארטן אז דער אייבערשטער געווען זייער ברוגז אויף משה און אהרן, און ער האט געזאגט דארטן פאר משה רבינו עד אנה מאנתם לשמור מצותי ותורותי, ווי לאנג וועט עטס נישט האלטן מיין תורה און כ'שווער, משה רבינו האט דען נישט געוואלט? כ'שטיי נישט. האט ער נישט געוואלט האלטן די תורה ומצוות? האסט געהאט צוויי דתן אבירים, זיי זענען זיי ארומגערודערט, וואס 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 האלטסטו מיך פאר? וואס קומט זיך א פסק פון משה רבינו? זאגט די הייליגע בארדיטשובער רב, די הייליגע קדושת לוי, עס ווערט יעצט אריינקוקן אינעווייניג אין קדושת לוי. דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו אנפאנג וואך, אנפאנג, ס'גייט נישט פאלן קיין מן אין שבת. יעדער איינער זאל גיין פרייטאג, נעמען דאפלט, ס'גייט נישט פאלן. דער אייבערשטער האט געהאט א טענה צו משה רבינו, דו האסט געדארפט זונטאג זאגן די הלכה פון שבת, אז א גאנצע וואך זאל מען זיך קאכן אביסל וועגן שבת. ווען דו זאגסט די הלכה זונטאג, אז ס'גייט פרייטאג נישט קומען קיין מן, וואלט מען זונטאג גערעדט דערפון, מאנטאג גערעדט דערפון, דינסטאג גערעדט דערפון, מיטוואך גערעדט דערפון, דאנערשטאג גערעדט דערפון, פרייטאג וואלט דתן ואבירם נישט אויסגעשפרייט אין שבת די מן. אויב וואלט מען א גאנצע וואך גערעדט אביסל פון שבת, א שיינע ענין פון שבת, א נקודה פון שבת, וואלט נישט צוגעקומען צו אזא מין זאך, און דאס איז געווען עד אנה מאנתם, כאילו ווי עטס זענט שולדיג, עטס האטס געהאט א חלק אין די חילול שבת. זאגט די הייליגע קדושת לוי, דארף מען דאך זיי ארויסנעמען א געוואלדיגע מוסר השכל פון דעם. עס קומט א שבת קודש, מאכן א אינטערעסאנטע זאך מיט די קינדערלעך, אהיים זיך אריין, אנהייבן זונטאג, איי רגע רגע, וואס גיימער צו מאכן די וואך שבת, אה מ'גייט מאכן די קוגל, ווי גייט יענקעלע זיצן, ווי גייט יאסעלע, ווי גייט חוה'לע זיצן, מ'גייט מאכן אזוי, לאמיר מאכן א, וואס, ווער קען אויפקומען מיט אינטערעסאנטע דיעות און טיטלען לכבוד שבת, ווען ברענג, נעם אריין די קינדערלעך אין די עסק פונעם שבת, איינער קערט, איינער וואשט, איינער ווישט, א גאנצע וואך זאל זיך אביסל דרייען מיט שבת, ווען די קינדער וועלן דאס הערן ווי א טאטע קאכט מיט א מצוה, ס'קומט יעצט, אזוי ווי כ'האב געזאגט, ס'קומט יעצט פול מיט ימים טובים, מ'גייט בויען א סוכה, אנשטאט צוצוגיין מיט א זלזול צו די זאך, מ'גייט נעמען א לולב מיט א אתרוג, נעם מיט די קינדערלעך, ברענג אהיים די אתרוג, ווייז זיי, זען די שיינע אתרוג, ס'איז נישט קיין OCD ווען דו גייסט יעצט גיין זוכן א שענערע אתרוג. אלע שטותים, דיין קאר עסטו גיין פון איין dealer צום אנדערן dealer, עסט נישט זיין צופרידן, און טאמער קומט עס א קריץ ביסטו אויס מענטש, דארף רופן 12 דאקטוירים פאר דיר, וועסט באקומען א קריץ. ווען דו נעמסט דיין אתרוג און דו ווייזט פאר די קינדערלעך עטס זעטס די אתרוג, און. ס'איז טאקע שיין, לאמיך זען אפשר איז דא א שענערע אתרוג, א שענערע לולב, הדסים, לאמיך דורכגיין מיט די הדסים, רעד די ווערטער, ס'זאל זיין שמיעה בקול אביו, ווען מען זאל הערן אינדערהיים ווי דו קאכסט אין א מצוה, מען זאל הערן אינדערהיים ווי דו ביסט מחשיב א מצוה, מען זאל הערן אינדערהיים ווי דו ביסט מחשיב א דבר טוב, דו קענסט נישט לערנען א גאנצן טאג, מאך נישט אוועק דעם קול אינגערמאן, זיי עס מחשיב, ווען ס'איז זיין שמיעה בקול אביו, שמיעה בקול אמו, וועט נישט זיין קיין בן סורר ומורה, ווען ס'איז איננו שומע בקול אביו, ער הערט נישט קיינמאל דעם טאטן, ער הערט נישט די מאמען, קומט מען נעבעך צו צו דעם זאל דער אייבערשטער העלפן אלע אידישע קינדערלעך, זאל יעדער געבענטשט ווערן מיט כל מילי דמיטב, ס'זאל קיינעם גארנישט פעלן, זאל מיר אלע האבן וואוילע לעכטיגע קינדערלעך מיט הרחבת הדעת און מנוחה און א פרייליכן לעכטיגן שבת.